Good morning. Tere hommikust! I never knew it got so warm in Estonia. Ma ei oleks ettegi kujutanud, et Eestis võib nii palavaks minna. I shared last night. Ma jutlustasin eile õhtul I've been 130 countries of the world. ja ütlesin, et ma olen viibinud maailmas 130 riigis. It's my first time in Estonia. Aga see on mul esimene kord Eestis. But now I can say Ja nüüd ma võin öelda, I've seen the world. et ma olen näinud tervet maailma. I finally got to your country. Lõpuks jõudsin teie kodumaale ka. This morning, Täna hommikul I'm going to be brief. pean ma tegema väga lühidalt. You're going to have to give me your minds or you won't get it. Nii et te peate andma mulle oma mõistus, oma tähelepanu, sest muidu see asi lihtsalt ei jõua kohale. I came to Christ Mina tulin Kristuse juurde through trying to refute Christianity. läbi selle, et ma püüdsin kristlust kummutada või selle väiteid ümber lükata. One thing I knew, Üks asi, mida ma teadsin, I needed to destroy faith in the scriptures. oli see, et ma pean hävitama inimeste usu pühakirjasse. And if I could do that, Ja kui ma seda suudaksin, my case was won against Christianity. siis ma olen oma nii-öelda kohtuasja kristlaste ja kristluse vastu võitnud. The more I gathered the evidence, Mida enam ma materjale kogusin, the more intellectually I knew I had failed. seda enam ma mõistsin, et intellektuaalses perspektiivis olen ma läbi kukkunud. Finally, I concluded, Ja ma tegin lõpuks järelduse and I spent 13 years documenting it. ja tegin sellest 13 aastat nii-öelda dokumenteerimistööd. I can hold the scriptures in my hand Ja järeldan, et ma võin hoida pühakirja käes and say they are true. ja öelda, et see on tõde. And what I have is what was written down. Ja et see pühakiri on just täpselt selline, nagu ta algselt kirja pandi. I want to share with you Ma tahan jagada teiega some of the evidence that I discovered mõningaid tõendeid või tõestusmaterjali, mida ma olen kogunud. in the New Testament. Uues testamendis We are commanded antakse meile käsk, to be ready always to give an answer et me peaksime olema alati valmis andma vastust for the hope that is in us. selle lootuse kohta, mis on meis. In all the world, Üle kogu maailma, I can hardly ever find a Christian, kus ma ka ei käiks, ma ei leia eriti kristlasi a pastor, või isegi pastoreid, who can truly give an answer. kes võiks tegelikult vastata sellele. Most Christians can tell me what they believe. Enamik kristlasi suudavad mulle seletada, mida nad usuvad. They can't give any intelligent reason why they believe. Kuid nad ei suuda intelligentselt põhjendada, miks nad seda usuvad. In the day of the internet, Nüüd interneti ajastul we can no longer survive with ignorance me ei saa ellu jääda ja toimida sellises teadmatuses, because everything you say will be Googled. sest kõik, mida sina väidad, kõike seda saab guugeldada. And if you don't know what Google is, Kui sa ei tea, mis asi Google on, you better talk to your grandson. siis räägi oma lapselapsega. I don't want to talk from the Bible. Ma ei taha nüüd rääkida otseselt piiblist või piiblikohtadest, I want to talk about the Bible. vaid ma tahan rääkida sellest, mis puudutab piiblit. Literature of antiquity Kui me vaatame antiikset kirjandust, was written on material that would perish. siis kõik need kirjutised kirjutati materjalile, mis hävines hiljem. Most of it was written on papyrus. Suurem osa nendest tekstidest on kirjutatud papüürosele. Papyri is a reed grown in the shallow waters of the Nile River. Ja papüüros on selline kõrkes, mis kasvab Niiluse jões. They would, number 8, they would cut the reeds. Tehti siis nii, et need kõrked lõigati maha, Then they would place them in water. siis see pandi vette likku, They would soak them. immutati läbi, leotati läbi Then they would lay them out and crisscross them. ja siis laotati ja pandi risti. Then they would take and press them down. Siis see pandi mingi surutise alla Number 14. And it produced an amazing paper. ja sellega nad saidki valmistada hämmastavat paberit. Sometimes you can hold it up and literally see through it.
mõnikord on nii, et sa võid papüüruse tüki üles tõsta ja näha läbi sellest. Almost all the New Testament was written on papyrus. Ja praktiliselt kogu Uus Testament kirjutati algselt papüürostele. Can you all see the PowerPoint? Kas te näete neid slaide, mis tulevad ekraanile? You can, good. On näha, väga hea. Here are two questions they ask. Harilikult esitatakse kaks küsimust. Because you would have the original of the New Testament. Kas teil on Uue Testamendi originaalkäsikiri? Called the autographa. Autograafia. It would start to rot away. Sellega juhtub nii, et see lihtsalt kõduneb ära või läheb raisku. The ink would start to fade. Esiteks tint hakkab sealt pealt maha kuluma ja hääbuma. So they copied generation number 1. Siis tehti nii, et esimesest põlvkonnast käsikirjadest tehti koopia. And then that generation would start to fade. Siis kui see hakkas hääbuma ja hävima, or they needed more copies. Või oli tarvis lihtsalt koopiaid juurde teha. So they copied generation number 2. Siis tehti nii-öelda kolmanda põlve koopia sellest. And on and on. Ja nii edasi ja nii edasi. So the two questions. Kaks küsimust on meil. Number 1. Esiteks, what is the distance milline on see ajavahemik from the copies that exist nendest koopiatest, mis meil on kasutada, to the original? Ajavahemik nendest kuni originaalini. Because history has shown Ajalugu on näidanud meile seda, the closer the copies to the original, the greater the accuracy. Et mida väiksem on ajavahemik originaali ja kõige hilisema koopia vahel, varasema koopia vahel, seda originaalsem või algsem see on. It usually means they've been copied fewer times. Sest see tähendab seda, et koopiaid on tehtud vähem. I've learned one thing. Ma olen ühte asja mõistnud. To appreciate the New Testament, selleks, et tõeliselt hinnata Uut Testamenti, I need to compare it with all other literature of history. Pean ma seda võrdlema kõigi teiste kirjanduslike allikatega ajaloos. The more I compare the scriptures with other literature, the greater confidence I have in the scriptures. Ja mida enam ma võrdlen Uut Testamenti teiste selle ajastu raamatutega, seda suurem kindlus ja usaldus mul selle vastu on. For example, näiteks Pliny the Younger, selline autor nagu Plinius noorem, from the time he wrote sellest ajast, kui tema oma teosed kirjutas, to the closest copy, kuni siis meile kõige kättesaadavama koopiani, 750 years. See ajavahemik on 750 aastat. Caesar and the Gallic Wars, Caesari Gallia sõjad, 1,000 years. 1000 aastat on see ajavahemik. Plato, 1,200 years. Platon, 1200 aastat. Did you know from the time Aristotle wrote Kas sa tead, et sellest ajast, kui Aristoteles kirjutas, to the closest copy, meieni jõudnud koopiani, and I've never met any professor in a university in the world that knows this. ma ei ole siiani üheski ülikoolis maailmas kohanud professorit, kes teaks neid fakte. 1,400 years. Nende teoste, tähendab siis originaali ja koopia vahe on 1400 aastat. Euripides, 1,500 years. Euripides, 1500 aastat. Do you realize Kas sa mõistad seda, when it comes to the New Testament, et kui me räägime Uuest Testamendist, we now go back within 50 years. siis see ajavahemik Uue Testamendi näitel on 50 aastat. Unheard of historically. Täiesti ennekuulmatu ajaloolises mõttes. In a little bit, I'm going to share you how that happened. Ja mõne hetke pärast ma räägin sellest, mismoodi see kõik sinnamaale on jõudnud. When it comes to the timeline, Mis puudutab nüüd seda ajavahemikku, there's more evidence for the New Testament siis Uue Testamendi kinnituseks on rohkem tõestusmaterjali than any 10 pieces of classical literature combined. kui ükskõik millise 10 klassikalise kirjandusteose kohta kokku. The second question, Teine küsimus how many manuscripts do you have? on see, kui palju käsikirju meil saadaval on. This was very important to me Minu jaoks oli see väga oluline küsimus, because the more manuscripts you have, sest mida enam käsikirju meil on,
A manuscript is a handwritten copy over against a printed copy. Käsikiri siis tähendab, et see on käsitsi kirjutatud, mitte trükipressiga tehtud. The more manuscripts you have, Mida enam käsikirju meil on, the easier it is to take those manuscripts and recreate the original. seda enam on võtta need käsikirjad ja neid võrreldes taastada originaal. For example, Näiteks, if you have 20 manuscripts oletame, et meil on 20 käsikirja of the Gospel of John, Johannese evangeeliumist and you have 3 different renderings of John 3:16. ja näiteks Johannese 3:16 on 3 erinevas versioonis nendest. Some manuscripts say, "For God so loved the world." Mõni käsikiri ütleb, et sest nõnda on Jumal maailma armastanud. Others of them say, "God thought a lot about the world." Aga teine näiteks ütleb, et Jumal mõtles väga palju maailmast või hindas väga palju seda You maailma. can translate this. Others say, "And God thought the world was cool." Ja siis üks, et Jumal mõtles, et maailm on lahe, vinge. He did it. Sai hakkama tõlkimisega vist. How do you know what is the original? Kus sa tead, milline neist 3 võiks olla algupärane? You can't. Ei saagi teada. It's impossible. Võimatu on seda teha. But if you have 400 or 500 manuscripts, Aga kui sul on 400 või 500 käsikirja, there's certain principles to recreate the original. siis kasutatakse teatud printsiipe selleks, et tuletada sellest siis, milline võis olla algupärane tekst. Again, let's compare the scriptures with other literature of history. Võrdleme pühakirja teiste antiiksete kirjandusteostega. Caesar and the Gallic Wars. Caesar ja tema teos Gallia sõjad. Do you know there's only 10 manuscripts? Kas sa tead, et sellest on järgi ainult 10 käsikirja? All the others have been lost or faded. Kõik teised on kas ära kaotatud või nad on lihtsalt kuskil purunenud. Of Plato with his tetralogies, Platon, tema teosed. there's only 7 manuscripts. Neid on ainult 7 käsikirja. Many people consider Tacitus the greatest Roman historian. Paljud inimesed peavad Tacitust parimaks Rooma ajaloolaseks. In his famous works, the Annals, Ja tema oma kuulsas teoses Annaalid, there's only 20 copies in existence in the world. nendest on meil ainult 20 koopiat üldse maailmas olemas. Thucydides, Thucydides, many people say he is the greatest, most accurate of Greek historians. kes paljud neist teadlastest peavad teda kõige korrektsemaks ja täpsemaks ajaloolaseks sellest perioodist. There's only 8 manuscripts. Ja meil on ainult 8 käsikirja temalt pärit. Everything else has been lost. Kõik teised käsikirjad on kaotsi läinud. When it comes to the New Testament, Nüüd, kui tuleb jutt Uuest Testamendist, just the New Testament, ainult Uuest Testamendist, in my book, siis oma raamatus Evidence That Demands a Verdict, Kaalukad tõendid, which has the latest research, kus on kõik kõige kaasaegsemad uuringud üles tähendatud except for the last year, peale viimase aasta täienduste. I'm able to document just the New Testament, Uue Testamendi kohta me võime dokumenteerida, 24,000 manuscripts. meil on vähemalt 24 000 käsikirja olemas. I've never met any professor in the university that knows that. Ma ei ole siiani kohanud ühtegi ülikooli professorit, kes seda tõsiasja teaks. Most Christians don't even know it. Isegi enamik kristlasi ei tea seda. Do you know what I can document now? Kas sa tead, millise arvu me nüüd võiksime öelda? Even my slide is obsolete. Isegi see slaid, mida te näete, see 24 000, on juba aegunud. Number 33. The slide says 41,000 manuscripts now. Slaidi peal on kirjas, et 41 000 käsikirja on praeguseks. That's a new slide. See on suhteliselt kaasaegne slaid, It's obsolete. aga siiski juba aegunud. I can now document Nüüd ma võin kinnitada, 44,000 manuscripts of just the New Testament. et meil on olemas 44 000 Uue Testamendi käsikirja. Here is a comparison Võrdluseks lihtsalt, of the New Testament mis puudutab Uut Testamenti, with all other great works of history. võrreldes kõigi teiste suurte kirjandusteostega. The New Testament Uus Testament
compared with the classical works. võrreldes selliste klassikaliste 34. kirjandusteostega. 34. It'll start out with this. Alustuseks ütleme nii, In the last few years, et viimase paari aasta jooksul it's gone to this, to this, to that. on see nii-öelda vahe muutunud nii suureks, nagu te näete oma silme ees. I do not know one classical scholar in the universities around the world Ma ei tunne mitte ühtegi klassikalise kirjanduse teadlast üle terve maailma, ükskõik millises ülikoolis, that even understand that. kes isegi mõistaks või kujutaks ette seda. As one scholar said, Keegi teadlane ütles nii, the evidence for the New Testament et need tõendusmaterjalid, mis meil on Uue Testamendi kohta, is so great, on niivõrd kaalukad, nii suured ja valdavad, it's embarrassing for the Christian. et kristlasel hakkab lausa piinlik juba sellest. I can take those manuscripts, Ma võin võtta kõik need käsikirjad recreate the New Testament ja nendega kas või taastada kogu Uue Testamendi sisu, to its original text nii et me saame sellest algteksti to a 99.6% perfection. 99,6% ulatuses täpselt. There is absolutely no other work in history you can come close to that. Ja ei ole mitte ühtegi kirjandusteost ajaloos, millega me saaks midagi sarnast teha. Why so much evidence now? Miks meil on nüüd nii palju tõendusmaterjale? I want to share with you Ma tahan jagada teiega midagi nendest. in detail Ja detailselt. that I've only shared twice ever publicly. Ma räägin midagi sellist, mida ma olen avalikult ainult 2 korda rääkinud. I'm going to ask anyone taking pictures not to take pictures of my slides. Ja ma palun, et need, kes pildistavad, ärge neid slaide pildistage. I've got to wait 1 year to make this public. Sest ma pean ootama kuskil aasta enne, kui see info saab avalikkuse ette toodud. I can't tell you what they came from. Ma ei saa kirjeldada, kust need leiud pärit on. The reason is, Põhjus seisneb selles, the two we have taken apart et on 2 sellist leidu, mida me oleme nii-öelda tükkideks võtnud. One, we paid $35,000 for it. Ühe eest me maksime $35,000. The second, $70,000. Ja teise eest $70,000. If today Kui praegusel hetkel, täna, someone went on Facebook keegi näiteks Facebookist vaataks and told what the item was that all these manuscripts came out of, ja saadaks laiali info, et mida nendest leidudest me nii-öelda välja kaevasime või leidsime, you couldn't buy one of these for $1 million. siis sellist eksemplari ei saaks isegi $1 miljoni eest osta enam. Within each one of these objects, Kõigis neis leidudes, millest ma nüüd räägin, there's a minimum of $5 million value of manuscripts. on vähemalt $5 miljoni väärtuses piibli käsikirju. Slide 49. We take this item. Võtsime siis selle arheoloogilise leiu. I can't tell you what it is. Veel kord, ma ei saa rääkida, mis see oli. It's all covered in gold paint. See leid oli algselt kaetud kuldse värviga. We put it into warm water. Ja me tegime nii, et me panime selle sooja vette kõigepealt. We have to use palmolive soap. Ja kasutasime palmoliivi seepi lihtsalt. Because palmolive soap lacks an ingredient that could destroy the manuscripts. Sest palmoliivi seebis ei ole ühte sellist ainet või koostisosa, mis muidu selle käsikirja oleks hävitanud. We soak it for about 30 minutes. Umbes 30 minutit me leotasime seda. And you first start massaging it. Ja siis me hakkasime masseerima, niitä hõõruma seda. Initially, it's very hard. Alguses oli see ese väga kõva. Why? Miks? In central Egypt, See on leitud Egiptuse keskosast. they would go out into the villages and the cities, Ja seal tehti nii, et inimesed läksid linnadesse või küladesse and they would collect papyrus, ja kogusid sealt papüürost, paper of its day. oma aja paberit nii-öelda. Almost all of it was classical and biblical manuscripts. Ja praktiliselt kõik need papüürosed olid siis klassikalisest kirjandusest. Between
180 BC and 150 AD. Kuskil vahemikus 150 enne Kristust kuni 180 anno domini. They would take these manuscripts Siis võeti need iidsed käsikirjad and they would paper mache them. ja need nii-öelda kleebiti kokku või pandi kihthaaval kokku. And they would layer the manuscripts Pandi üks kiht teise järel and they were stuck together. ja liimiti kokku. And then they formed this item. Ja siis nendest kokku kleebitud papüürostest tehti selline kuju. Go to the next slide. This is what it looks like after 30 to 45 minutes soaked in water. Nii see paistab välja, kui seda on umbes 30 kuni 40 minutit vees leotatud. Little by little, the manuscripts start to separate. Ja vähehaaval need papüüroste kihid või käsikirjad hakkasid eralduma teineteisest. There's 1,350 of these items known in the world. Maailmas on selliseid leide ainult 1350. 1,100 are in Egypt. 1100 neist on Egiptuses. They'll never be removed legally. Ja legaalselt ei saa neid mitte iialselt riigist välja viia. And no one will ever do this to one of the items. Ja kindel on see, et mitte keegi sellist meetodit nende leidude puhul ei kasutaks nagu meie. We own 160 of them, Meie käes on 160 sellist eset. so we can do what we want. Seega me võime teha sellega, mida me teha tahame. So you soak them in water. Me kassime selle vette, You massage it. siis niimoodi masseerisime või hõõrusime seda. Then there's natural division points to lay it out. Ja siis oli näha, kust kohast need nii-öelda jooned jooksevad, kust me selle võime lahti rullida. Go to the next slide, 53. You can start pulling the manuscripts apart. Siis me hakkasime neid kihte, neid käsikirjade kihte ükshaaval ära sealt koorima pealt. With your hands. Lihtsalt kätega. Slide 54. Then, here is a manuscript laid out. Kujutage ette, et teil on üks käsikiri teie ette laotatud. That is probably 5 layered manuscripts. Ja selle sees on vähemalt 5 kihti käsikirju. So how do you separate them? Kuidas siis need omavahel eraldada? Go to slide 65. You take tweezers. Siis oli tarvis appi võtta pintsetid. It's incredible. Lihtsalt hämmastav. You sit with a bright light on it, Meil on väga hea valgustus seal. and you start to pull them apart, manuscripts with tweezers. Ja siis me hakkasime neid käsikirju pintsettide abil ära koorima sealt. I've done it twice. Ma olen 2 korda sellist asja teinud oma elus. In our offices in Dallas, Texas, Ja seda meie kontoris Alates. I was so scared. Ja ma tundsin tõsist hirmu. What happens if you tear a manuscript? Mis juhtub, kui sa midagi puruks tõmbad? Do you know what happens? Tead, mis siis juhtub? You tear it. No siis tõmbad puruks. So you're very careful with tweezers pulling them apart. Nii et pintsettidega tuleb väga hoolikalt ja ettevaatlikult need kihid teineteisest eraldada. I finished one manuscript. Kui ma ühe käsikirjaga lõpetasin selle töö, I thought it was the last one. siis ma juba arvasin, et tegemist on viimasega. Said, no, there's another one underneath there. Aga selgus, et ei olegi, üks kiht on veel. No way. Ei või olla. No one has seen these manuscripts for 2,000 years. Neid käsikirju pole mitte keegi näinud 2000 aastat. Because all of them were completed by 150 AD. Sest kõik need tekstid kirjutati kõige hiljemalt aastal 150 anno domini. So I'm holding this manuscript. Nii et mul on käes käsikiri They said, there's another one under there. ja selgus, et seal on üks kiht veel. No way. Ei või olla. So I took the tweezers. Võtsin pintsetid There was another manuscript. ja selgus, et oli veel üks kiht ja käsikiri seal. It was number 78. I pulled this manuscript out from underneath another manuscript. Et ma ühe kihi, käsikirjade kihi alt sain selle teksti kätte. Do you know what that is? Teate, mis see on? Let me show you how we found out. Kohe näitan, mismoodi me avastasime selle. Go back to slide 55. There's a little tiny camera, On olemas üks selline väike kaamera. a very expensive tiny camera, Väga kallis väike kaamera. that is so sensitive Ja see on niivõrd tundlik,
You can take a piece of papyrus et sa võid võtta ühe papüüruse tüki, where you can't see anything. kus sina mitte midagi välja ei suuda lugeda, It's all faded. sest kõik on nii, see tekst ja tint on nii hääbunud sealt pealt juba. This camera is so sensitive. Kuid see kaamera on niivõrd tundlik, It can read where the stylus, the pencil, just touched the papyrus. et sa ikkagi suudad tuvastada need kohad, kus pintsliga sinna midagi Go kirjutatud to on. slide 58. This is what it comes out looking like. Ja umbes nii see näeb välja. You can read the manuscript. Nüüd sa võid lugeda seda käsikirja. With human eyes, you can't see anything. Oma ihusilmadega sa ei näe seda. What you do, Siis on tarvis teha nii. you need to be able to read 9 words. Piisab sellest, kui sa saad lugeda seal kokku 9 sõna. There's a huge computer bank Meil on olemas tohutult suur andmebaas, of almost all works of history. kus on praktiliselt kõik sellised ajaloolised kirjandusteosed salvestatud. You type those 9 words into the computer bank, Ja kui sa lööd need 9 sõna otsingumootorisse mõnes nendest andmebaasidest, and almost always, siis praktiliselt alati, it used to take a year or 2. varem kulus terve aasta või paar aastat isegi selleks. Now it takes 3 minutes. Nüüd kulub selle leidmiseks 3 minutit. And out before you Ja sa näed oma silme ees comes exactly what that manuscript is. täpselt seda, kust see lõik või tekst pärit on. Go back to 56. That there See sealt teie ees is the oldest copy of the book of Romans ever discovered. on kõige vanem fragment Rooma kirjast, mida kuskil kunagi leitud on. In about 6 minutes, Umbes 6 minuti pärast, we bridged 200 years of history. tähendab umbes 6 minutiga me saime 200 aastat lähemale selle originaalteksti valmistamisele. Taking the book of Romans back 200 years. Nii et me Rooma kirja nii-öelda kõige vanem koopia on nüüd 200 aastat vanem kui siiani. We now take it back further than what the scholars said it could ever go. Ja me oleme sellega läinud kaugemale, kui ükski teadlane siiamaani oleks osanud aimatagi. Start with number 61. These are just some of the now imagine this. Püüa ette kujutada seda. No human eyes have seen these for 2,000 years. Et ükski inimsilm 2000 aastat ei ole näinud neid tekste. Almost all of them are the oldest manuscripts ever discovered. Ja praktiliselt need kõik on ühed kõige vanemad käsikirjad, mis üldse kuskilt kunagi leitud on. And they were soaked in water. Ja me lihtsalt leotasime neid vees. The only way you could separate them. Muud moodi lihtsalt Just ei start saanud neid paging kitte through kätte. them. These are the manuscripts. Nii et sellised on need käsikirjad. Keep going, just keep going. Go to slide 83. Keep going. In one item, See oli üks leid, 33 manuscripts. kust me saime 33 sellist käsikirja. In history, Ajaloos if the church discovered 3 in 1 year, it was incredible. on olnud siiani nii, et kui avastati kas või 3 uut käsikirja aastas, siis see oli fenomenaalne. In 3 hours, 3 tunniga we uncovered 33 manuscripts. avastasime meie 33 taolist käsikirja. God is doing something. See tähendab, et Jumal on tegemas midagi. One was very interesting. Üks asi oli väga huvitav. You can tell when it's a New Testament Greek manuscript Kohe saab vahet teha, kas tegemist on Uue Testamendi käsikirjaga või mitte. Let me show you. Go to slide 72. The Greek New Testament manuscripts Kreekakeelne Uue Testamendi käsikiri are so clearly written. on esiteks väga selgelt loetavalt ja hästi kirjutatud. You can also immediately know it's New Testament or not by how well the letters are formed and how distinct. Nii et kirjapilti ja tähti vaadates saab kohe aru, et tegemist on Uue Testamendiga, kuna need on väga hoolikalt ja täpselt kirjutatud, need tähed. So a manuscript was uncovered.
Nii et me võtsime selle käsikirja lahti. Everyone knew it was New Testament Greek. Kõik teadsid kohe, et tegemist on Uue Testamendi kreekakeelse tekstiga. But what was it? Küsimus, mis asi see on? Fed 9 words into the computer. Ma lõin sinna arvuti andmepanka sisse 9 sõna. It was a text of the Gospel of Mark. Ja selgus, et see tekst oli Markuse evangeeliumist. Now you have to understand. Sul on tarvis mõista seda. For years, liberals have taught. Et aastaid on liberaalid õpetanud seda. They've taught in universities and seminaries. Ülikoolides, teoloogilistes seminarides on õpetatud seda. The New Testament Et Uus Testament was not completed until into the 2nd century. Kirjutati lõplikult valmis alles 2. sajandil. Most scholars say Ja enamik piibliuurijaid või teadlasi ütlevad, the end of the 2nd century, the beginning of the 3rd century. Et Uus Testament valmis alles kuskil 2. sajandi lõpus või isegi 3. sajandi alguses. Written years after the time of Christ. See tähendab, et see pandi kirja palju aastaid pärast Kristuse eluaega. Then they discovered a small portion of the Gospel of John. Siis leiti üks Johannese evangeeliumi väike fragment. It was preserved in a cave in Egypt. Mis oli säilinud ühes koopas Egiptuses. And when they dated it, ja siis, kui seda dateeriti, it was between about 120, 140, 145 AD. Siis selgus, et seda dateeriti kuskil aastatesse 120 kuni 145 meie ajaraamise järgi. The liberals said, liberaalid ütlesid muidugi it can't be. Et see ei või olla nii. The New Testament wasn't written then. Sest Uut Testamenti siis polnud kirjutatudki veel. So we took this and put it into the computer. Me võtsime selle leiu ja sisestasime selle arvutisse. The Gospel of Mark. Selgus, et tegemist oli Markuse evangeeliumiga. When we dated it, siis kui seda hakati dateerima, impossible. Siis selgus midagi täiesti võimatut. No way. Ei saa olla nii. We sent it to Cambridge and Oxford. Me saatsime selle isegi Cambridge'isse ja Oxfordi. For the top liberal experts to date it. Kõige paremate liberaalsete ekspertide kätte, et nemad ise dateeriksid neid leidusid. One discovery Üks avastus destroyed liberal theology. Hävitas kogu liberaalse teoloogia. Even the liberals Nii et isegi liberaalid dated it pidid dateerima need leiud about 85 AD. Kuskil aastasse 85 anno domini. I said impossible. Ütles, et see on ju võimatu. The New Testament was never written then. Uut testamenti polnud olemaski sel ajal ju. We now have absolute proof. Nüüd on meil täiesti kaljukindlad tõendid selle kohta. The Gospels were done in the 1st century. Et evangeeliumid kirjutati valmis 1. sajandi vältel. In less than 50 years from the time of Christ. See tähendab vähem kui 50 aastat pärast Kristuse aega. Folks, kallid inimesed, God is doing something. Jumal on tegemas midagi. In the day of the internet, tänapäeva interneti ajastul, where so much is being questioned about the Christian faith, kus nii palju kristlikke õpetusi pannakse küsimärgi alla, archaeological discoveries are rising up to meet it. Siis on üles kerkimas arheoloogilisi leide, mis tõendavad selle usaldusväärsust. I was speaking on this yesterday. Eile ma just rääkisin sellest samast teemast. And an Estonian said to me, ja keegi eestlane ütles mulle, you shouldn't be emotional. Et sa ei peaks seda nii emotsionaalselt tegema. You shouldn't be enthusiastic. Et sa ei peaks nii entusiastlik olema sellest. Just be calm. Et no võta rahulikult. And just to the Estonian people, you just got to be calm. Sest no Eesti rahvale peab ikka rahulikult rääkima sellest. Folks, I can't be calm with this. Kuulge, selliseid asju arvestades ma ei saa olla rahulik ja vaikne. Whether it's Estonia or not. Ükskõik, kas ma olen Eestis või mitte. I truly believe. Ma tõepoolest usun. This is more significant than the Dead Sea Scrolls. Et need leiud on olulisemad kui Surnu mere kirjarullid. Where we now have 44,000 manuscripts. Nüüd on meil 44,000 käsikirja olemas. Of just the New Testament. Ja seda kõike ainult Uue Testamendi kohta. That's about
150 times greater than any other piece of work of history. Ja seda on umbes 150 korda rohkem kui ükskõik millise vana kirjandusteose kohta. I can't be calm. Teate, ma ei saa olla rahulik selle kõige juures. This is so exciting. Sest see on nii põnev minu jaoks. It's going to take about a year Selleks kulub umbes aasta, for this to come out publicly documented. et kõik see info jõuaks üldsuse ette ja et see oleks täpselt dokumenteeritud. In about 12 months, Nii et umbes 12 kuu möödudes we will be able to make public me võime avalikustada kogu selle info what that item is ja selle, mis leid see siis konkreetselt oli, that these manuscripts are coming out of. kust me need käsikirjad leidsime. When you find out what it is, Kui te saate teada, millega tegemist on, you won't believe it. siis te ilmselt ei suuda uskuda seda. It is so incredible. See on lihtsalt niivõrd vaimustav. But to save millions of dollars, I can't tell you what it is yet. Aga no säästmaks mitmeid miljoneid dollareid ma praegu ei saa rääkida sellest, mis leiuse eest me need asjad When saame. you leave, Kui te täna lahkute siit, they're going to be giving you a free book. siis te kõik võite saada endale tasuta sellise raamatu. It's called More Than a Carpenter. Selle pealkiri on Rohkem kui puussepp I simply wrote it ja ma kirjutasin selle nii because so many people said to me, selle tõttu, et nii paljud inimesed ütlesid mulle, how can you believe in the Bible? kuidas sa võid uskuda piiblit? How can you believe Jesus is the Son of God? Kuidas sa võid uskuda, et Jeesus on Jumala poeg? You don't believe in the resurrection, do you? Ega sa ometi Jeesus üles tõusmist ka ei usu. So I sat down Siis ma istusin laua taha in less than 48 hours. ja vähem kui 48 tunniga I wrote this book. kirjutasin selle raamatu. It's all documented. Ja seal on kõik need algallikad kirjas. And if you ask me, Nii et kui sina küsid minult, how can you believe? et kuidas sina võid uskuda This is what I would share with you. seda, siis sellest raamatust ma räägiksin sulle. Then there's that huge book out there. Ja siis on selline korralik telliskivi siin. It's equivalent to about 10 books. See on tegelikult umbes 10 raamatut ühtede kaante vahel. It took me 13 years to document this. Ja mul kulus 13 aastat, et kõik need kaante vahele saada. I wrote it in 4 weeks Kirjutasin selle raamatu 4 nädalaga, after 13 years of research. olles teinud selleks 13 aastat uurimistööd. It just got selected as one of the most influential books of history. Ja see just hääletati üheks kõige mõjukamaks raamatuks ajaloos. There's other books available. Ja on ka teisi raamatuid. Please take to heart what I've shared today. Nii et palun võtke see südamesse, mida ma teiega jagasin. In about 1 year, Ja umbes 1 aasta pärast it'll be out in Estonia, on see info Eestis ka juba saadaval. the whole background of what I just shared. Ja te saate kogu selle taustinfo selle kohta, millest ma täna rääkisin. All the documentation. Ja kõik need algmaterjalid ja allikad. Thank you Suur tänu teile for the privilege selle eesõiguse eest, of being in your city and this church today. et ma olen saanud külastada teie linna ja seda kogudust siin. I live in California, Mina elan Californias. and you come to California Kui te tulete Californiasse and you don't have any money, ja teil on raha otsas, no place to sleep, pole kuskil ööbida, nothing to eat, pole mitte midagi süüa, no tickets to Disneyland, ei ole pileteid, et Disneylandi minna, you call me siis helistage mulle and I will pray for you. ja ma palvetan teie eest. Thank you. Aitäh!